Haino hailam sogo Tipra TV YouTube channel o tini 60 Kanchanpur constituency ni borangganang MLA Kumar Reang thangka kwbangma juda thaio bobai thangka DCM PWD RD engineer tei kwbangma leaders rok bo tei 60 Kanchanpur constituency ni lama rogo belai hamya bo tini thangai nugui kha tei bo nai kha school construction khlai tongma jaga rogo tei bo saka lama tui ningjangnai tei bo kwbangma sujug subidar bo datino khlai rinai tei lukurongni dukho kosto budinai maya ganang kha ganang sar borong ganang Kumar Reang bo belai khe kami rogo thangai nugui belai khe dukho nangjaka lama hamya rongno nugui bo naitoni toyakari Tipra TV